ជំរាបសួរទៅកាន់អាណាព្យាបាលសិស្សានុសិស្សទាំងអស់សូមជំរាបសួរទៅកាន់លោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់ជាទីរាប់អានសួស្តីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សដែលកំពុងតែសិក្សានៅមុខវិជ្ជាគីមីវិទ្យាថ្នាក់ទី10ទាំងអស់គ្នាជាទីនឹករលឹកថ្ងៃនេះបងប្អូននឹងបានជួបជាមួយលោកគ្រូនៅក្នុងជំពូកទី4គីមីសរីរាង្គមេរៀនទី2អ៊ីត្រូកាបូអ៊ិដអាលកាន ដែលបង្រៀនដោយលោកគ្រូឈ្មោះសីតិខេយុនិងសហការរៀបរៀងដោយអ្នកគ្រូខុនសុផតរាយើងទាំងពីរនាក់ជាគ្រូបង្រៀនក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនចំនួនថ្មីនៃវិទ្យាល័យប្រៃលៀបមេតិការនៃមេរៀនថ្ងៃនេះបងប្អូននឹងបានជួបជាមួយលោកគ្រូនៅចំណុចលេខ1នាមលីមួយចុច1នាមលីឬឈ្មោះអាលកានហើយបងប្អូនក៏អាចចូលសិក្សាបន្ថែមទៀតនៅក្នុងសៀវភៅគោល របស់ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាដែលមានចំណងជើងថាវិទ្យាសាស្ត្រគីមីវិទ្យាថ្នាក់ទី10ត្រង់ទំព័រទី86ដល់88វត្ថុបំណងនៃមេរៀនបន្ទាប់ពីបងប្អូនបានសិក្សានៅចំណុចនេះចប់បងប្អូនមានសមត្ថភាពដូចតទៅទី1 កំណត់និយមន័យអាលកានបានត្រឹមត្រូវតាមរយៈការមើលវីដេអូទី2 សរសេររូបមន្ត និងហៅឈ្មោះអាលកានបានត្រឹមត្រូវតាមរយៈការមើលវីដេអូទី3 មានស្មារតីប្រុងប្រយ័ត្នក្នុងការហៅឈ្មោះអាលកានឲ្យបានត្រឹមត្រូវដោយសពម្ដងដែរមុននឹងបន្តចូលទៅដល់ខ្លឹមសារនៃមេរៀនថ្មីលោកគ្រូតែងតែធ្វើការកំណត់កិច្ចការផ្ទះជាមុនសិនដើម្បីទៀងទាត់នៅចម្លើយរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានផ្ញើមកឲ្យលោកគ្រូពិនិត្យ យ៉ាងទៀងទាត់ពេលវេលានៅក្នុងសប្តាហ៍នីមួយៗដែលសំណួររបស់យើងមាន3សំណួរហើយសំណួរទី1បានសួរថាចូលរៀបរាប់ឈ្មោះអន្តរៈផូស៊ីលទាំង3ចម្លើយឆ្លើយថាអន្តរៈផូស៊ីលមានដូចជាប្រេងកាតឧស្ម័នធម្មជាតិនិងស្យូងថ្មសំណួរទី2តើអ៊ីត្រូកាបូផ្សំដោយធាតុគីមីអ្វីខ្លះចម្លើយអ៊ីត្រូកាបូផ្សំឡើងដោយធាតុកាបូននិងធាតុអ៊ីត្រូសែន ដែលកាបោនគូតាងដោយអក្សរស៊ីហើយអ៊ីត្រូសែនគូតាងដោយអក្សរអេសំណួរទី3បានសួរថាតើប្រេងកាតជាអង្គធាតុសុទ្ធឬជាល្បាយចម្លើយឆ្លើយថាប្រេងកាតជាល្បាយនៃអ៊ីត្រូកាបូដូច្នេះបញ្ជាក់ថាប្រេងកាតមិនមែនជាអង្គធាតុសុទ្ធទេជាបន្តមកទៀតបងប្អូននឹងបានជួបជាមួយលោកគ្រូនៅក្នុងខ្លឹមសារនៃមេរៀនថ្មី នៅក្នុងថ្ងៃនេះពួកយើងនឹងជួបលោកគ្រូនៅក្នុងចម្ពោះទី4គីមីសរីរាង្គមេរៀនទី2អ៊ីត្រូកាបូអ៊ិដអាលកានចំណុចដំបូងដែលលោកគ្រូយកមកបង្ហាញបងប្អូននៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺសេចក្តីផ្ដើមយើងបានដឹងហើយថាអ៊ីត្រូកាបូផ្សំដោយធាតុអ៊ីត្រូសែននិងកាបោនអាលកានជាអ៊ីត្រូកាបូមួយប្រភេទដែលក្នុងម៉ូលេគុលរបស់វាមានអាតូមកាបោននីមួយៗភ្ជាប់ទៅនឹងអាតូម4ផ្សេងទៀត ដែលអាតូម4ផ្សេងទៀតទាំងនោះអាចជាអាតូមកាបោននិងកាបោនឬក៏អាចជាអាតូមកាបោនភ្ជាប់ជាមួយនឹងអាតូមអ៊ីត្រូសែនដូចនេះអាតូមកាបោនក្នុងម៉ូលេគុលភ្ជាប់គ្នាដោយសម្ព័ន្ធមួយជាន់ដែលគេចាត់ទុកថាវាជាអ៊ីត្រូកាបូអ៊ិដអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចងចាំថាភាពឆ្អែតឬក៏មិនឆ្អែតនៅក្នុងម៉ូលេគុលអ៊ីត្រូកាបូគឺសំដៅទៅលើប្រភេទនៃសម្ព័ន្ធប្រសិនបើ កាបោនភ្ជាប់គ្នាពីកាបោន1ទៅកាបោន1ទៀតដោយសម្ព័ន្ធមួយជាន់យើងហៅថា អ៊ីត្រូកាបូដែលមានលក្ខណៈមិនឆ្អែតគូសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតអ៊ីត្រូកាបូឆ្អែតលុះត្រាតែការតភ្ជាប់រវាងអាតូមកាបោន1ទៅអាតូមកាបោន1ទៀតដោយសារសម្ព័ន្ធមួយជាន់ដូចនេះអាលកានមានរូបមន្តទូទៅ Cn^2 + 2ដែលអិនរបស់យើងគឺជាចំនួនគត់ហើយតម្លៃរបស់វាធំជាងឬស្មើមួយអញ្ចឹងមានន័យថា Cn^2 + 2នេះដែលអិនមានតម្លៃចាប់ពី1 ឡើងទៅឥឡូវបងប្អូនចាប់តាមមើលប្រសិនបើ
ấn sma muối dương ba rụp môn a ca nó cử xe hạt buồn tại sao ấn sma muối chẳng nông rụp môn xe ấn hạt ấn bộ pi nâng cần lại là miệng ấn dương dương lệnh môi cho chú chầu chẳng như ban xe muối hạt pi con này muối bội pi hạt buồn còn một tay là xa cạn này ấn sma muối kê mân tùm lốp sạch xe tê đôi chứ này kê sạch xe tái ní mất xe nhá xe hạt buồn tay bằng nó hai chú mô bọc xe hạt buồn cư mê tàn nếu bị ấn sma pi dương dương đồng lại pi nâng thì chú trong xe ấn hạt bị ấn bộ pi dương ba rút môn áo cán cứ xe pi hạt rạm mùi hai chú mô hợp bọc viết cứ ế tàn hai nếu bị ấn sma bấy dương dốc lệch bay thì chú không rút môn xe ấn hạt bị ấn bộ pi dương ba rút môn áo cán nó cứ xe bấy hạt rạm bấy đại chú mô hợp bọc viết cứ pro pan bần to mà tiết riêng châu đo chậm lệch muối nêu và lì mùi chụt muối niềm lý rưu chmua alkan chụp nội có chmua alkan xài tồn alkan buôn tu đậm bốn miên chmua thả mê tán ê tán prâu bán nâng bôi tàn chụp nay alkan đã miên cả bọn sma pram rưu dừng dây thá chạp bị tu tí pram tứ kê prao bốc bật bọt kết đa bằng chạy phí chụp nuôn là tốt cả bọn nâng bạch chạm bọt an chân lực rưu xô mình chạy phong đá thả ta bị bốc bọt nâng miên này thả mách hai bạch chạm bọt nâng miền này thả mạch đài bọc bọt bọt miền này thả phần này kháng đám hai bạch chạm bọt miền này thả phần này kháng chồng ấy lấy lực rưu nâng bằng hàng tà ràng mùi đài lực trong tà ràng đi cư dịch chung alkan hai dương miền chung là tôn cọ bọt ấn miền rụp bọt muốn miền bọc bọt bọt hai đường chung dương sừng kết khơi thả này trong tà ràng đi cư lực rưu này nôn bọn bọn chạy hai chung alkan đại miên cả bón sma muối rồi hốt đo cả bón sma đọc ta bọc bọt sản ráp mùi đọc bốn nó cứ chìa vầy nước nông chung mùa alkan đại miên cả bón sma muối sma pí sma bấy sma bốn lục rút bạn đã thả mình miên bọc bọt sản ráp rút bốn kì mì tặng này tì hai trái quách bạn thì dương kết thả cả bón sma mùi đọc bốn nó mình miên bọc bọt ta phía xa cách rồi sân ba lệnh mùi đọc lệnh bốn bọc bọt rồi bọc viết cử lệnh muối màu nấu lệnh bí đí lệnh bấy trí lệnh bốn tê trà nếu bên ấy dương khởi thá xe hạ bốn bọc bọt mình miền tế chậm nay chúng muốn bọc viết tham mê tàn hai ấn sma pí rụp môn bọc viết cử xe pí hạ trà muối bọc bọt cực miền đá hai chúng muốn bọc viết hai thả ê tàn chậm nay ấn sma bay miền rụp môn kỳ mí xe bay hạ trà bấy bộ bộ bọt có miền đá hai chú môn bảo viết hai tháng bảo bàn nếu bây giờ ấn sma bốn rụp môn kì mì bảo viết cứ xe bốn hạt đọc bộ bộ bọt có miền đá chú môn bảo viết chú môn tháng bồi tàn chắc thì ấn sma pram tứ dương pra bộ bộ bọt đại lịch pram như hai tháng bóng pram mùi ếch pram pờ ấp pram bầy ốc pram bùn nấu đọc đề chắc ấn sma pram dương khơi rụp môn bảo viết cứ xe pram hạt đọc bí bộ bộ bọt bóng chúng mua được bảo vệ bằng tàn hãy ăn sma pram muối dưỡng ba rụng môn bảo vệ cư xây pram muối hạt đọc bốn bộ bộ bọt ếch chúng mua được bảo vệ cư ếch sàn ăn sma pram pí dưỡng ba rụng môn kỳ mi cư xây pram pí hạt đọc pram muối đà bộ bộ bọt bảo vệ cư ập chúng mua được bảo vệ thay ập tàn chấm lại ăn sma pram bấy dưỡng ba nền bất sinh nhá xây pram bấy hạt đọc pram bấy bộ bộ bọt bảo vệ cư ốc chấm lại chúng mua được bảo vệ cư ốc tàn nếu bị ăn sma pram bốn dự bán hạt mà thấy bọc bọt bọc viết cư nầu hai chú mô bọc viết cư nầu nàn nếu bê là ân sma đọc dựng ba rụt môn kì mí xây đọc hạt mà phê pi hai bọc bọt bọc viết cư đế chừng này chú mô bọc viết cư dựng hai thá đề càn hai nơi khăn ông định đá lực rút xô mình chạy thà chú mô đai nơi khăn ông được vùng chỗ đại lực rút xê nâng cư chi chú mô chia phải xa là tăng rồi bọc viết đôi chân này lực rút xô mình chạy mà đoàn tiết chấm bố á cán ấn sma muối sma pi sma bay nâng sma bốn cứ mình miên bọc bọt tì chừng này ấn sma pram đọc đọc dương pra bọc bọt bọc kịch đai pram bóng pram mùi ếch pram pờ ấp pram bay ốc pram buôn nấu đọc đề chi bằng to mà tiết dương châu đo chừng này khó niềm một lý bằng đông à kìl đài nhạc là hai thạc nánh chia tu tứ bằng đông à kìl cứ chia bằng đông muối phơi chữ nánh nực nóng sai cả bón không mô lực kiến alkan chẳng dương chạp đám kết từ mơ ta bằng đồng alkan lên ca trên mọc bình nà ấy lớp ôn phổ mơ được ọc nế lực rũ đã thả ba cái đo atom hydrogen mùi chánh pi mô lực kiến alkan kế bán bằng đồng alkan chú mô bằng đồng alkan bán mô bị chú mô alkan đòi còn tay chùm nua bạch châm bọt án
đói bạch chăm bát ế lưu vinh. Ây lâu, lúc lúc ấy bóng bóng bị nịt mơ. Phụ ấy, dựng mạng đang nói thà bằng đồng ả kìl. Vì cát lăng, đòi cát đó, ả tôm y trô sen mùi chánh, bí bằng đồng ả càn. Chẳng mình này thà chú mua được bọc vía, cô dô tự tạo chú mua ả càn đây. Bằng tay, con dựng đô bạch chăm bát vía. Ả càn, lưu án, đọc bệ đó ả kìl, dựng đạc. Bà chăm bọt ịl. Tí muối, xây hạ buồn. Dương ách bầm lên, xây hạ buồn á. Ai tư chìa, bần đông ả kỳ bán. Đói cron tái, đọ ả tôm y trô sen mùi chánh. Đôi chân này viên là xa lắm, xây hạ bọt. Hai xây nhạc đọ, đã dương mưa khơi. Này kháng sản ám nâng, cư chìa xâm phôn rồi bó. Xây hạ bấy, xâm rạp, tốp chuộp. Tớ nâng xa cái bón, nìa nìa. Chân dương khơi tha, xây hạ buồn miên chung thà mê tán. Châm này xây hạ bấy, chung rồi bó viết cư mê tìl. Xây pi hạ bà mùi, dương chọn bán. Bạn đồng ả kí l, dương cron tại đọa tôm y trô sen mùi chánh, đôi chân này dương bán, xe pi hạ bàm. Hai chú mô rồi bọc viết cử, xe pi hạ bàm muối, miền chú mô thả e tán, châm này xe pi hạ bàm, miền chú mô thả e tìl. Xe bay hạ bàm bay, dương mộng lại mía, ở khai dự chìa, bạn đồng ả kí l, dương đọa y trô sen mùi chánh, dương nơi sau tái, xe bay hạ bàm pì. Hai chú mô rồi bỏ viết cư xe bay hạ phạm bấy, pro bán, châm nay xe bay hạ phạm bí, cư chí pro bìl. Tiếp tương từ nâng bần nông áo kìl nị đá, pro sân ba, ôn bà ôn, khơi rụp môn sư liệt xe hạ bấy, tốp chốt cho mùi xe hát, hai xe hát, tốp chốt cho mùi xe hạ bấy, hai khơi, miên xâm phuán nơi xa mùi tiết, chú mô rồi bỏ viết cư y số pro bìl. Châm nay, pro sân ba dân khơi rụp môn sư liệt đôi được lạc hàng sát đám, dân khơi tha xe hạ bấy, chốt tới xe hát, chốt tới xe hạ bấy. Chụp tới xe hạ bí, hai nơi sau xong bọn mùi tiết nốt. Chúng mua rồi bỏ viết cứ y số bồi tiền. Rước của dưỡng ái hai mươi giá tiết bản đá hai tháng. Pi mê tiết, pro pil của bản đá. Châu mặt đo cơ, lực rưu đã tha niềm lý áo cán sai bạch này. Chẳng ca hai chúng mua áo cán sai bạch này. Dừng tới ăn ở vọt, tam bị thiến mua chùm nốn đôi tỏ từ. Tí mũi, cứ bọn bọn tơ ta cầm nọc xài mê. Hai xài mê cứ chiếc xài dạng mạch. Chân ca cập nọc xài mế cứ chiếc xài cập bón đã quên chân kỳ. Hai chung mục xài mế trở bán dâu tàm chung mục ảo càng. Lẹ khăn tí bí, ôn bà ôn tôi ta cập nọc chung mục bằng đồng ảo kìl. Tàm khăn này nhìn mùi nhìn mùi. Ta bằng đồng ảo kìl chung mục hợp vầy. Chia mê tiết, chia ế tiết, rưu gửi chia bầu bìl. Chân nọc mùi tiết cứ ôn bà ôn tôi ta bón lê. Rưu miền này thá chốc lệ riêng. Aoi, a tôm cập bón, xài mế. Ca chốc lệ riêng đi, tớ thua dàng ná. Aoi. À tôm của bọn này mình khả năng, mình lại riêng tốt chuyện kỳ. Bà mình mặt đống, à kì lội thị nế, bì, bầy, bốn, kì bà bọc bọt kịch. Đại bí, trời chỉ mùi được bọc bọt đi, hại bấy, trời chỉ mùi được bọc bọt trí, chậm lại bốn, trời chỉ mùi nắng, bọc bọt tệ tràng. Đội ni, ca hai chú mua áo cán, đậm bốn, dừng hai lệch này, hai chút ở nhà trẻ muối, bộ ở chú mua khánh, hai bộ ở chú mua xài mề. Chia bằng to mà tiết, lực rưu đừng ai bảo ôn bảo ôn mơ thì hò thì ngọt nìa. Hãy lấy dừng khơi tha rụp môn bảo dừng ni, mê rụp môn sơ liệt xe hạ bấy, chốt xe hát, chốt tự đứng xe hạ bấy. Chôm nay, khai hạ cọp dừng khơi miên xe hạ bấy. Chẳng dừng tôi ca bong lệch đậm bảy hạ chú mua, dừng khơi tha xe hạ bấy. Xe hát hay xe hạ bay nâng cứ đa tu chức xài mê hai. Tiếp này xe hạ bay nâng hẳn cao nâng cứ bị đa tu chức này. Rồi ấy xài cái bọn bảo viết lấy chuyện kì. Được chứ nế, cả hạt chmua và ông bảo tờ chọn chám. Hai lấy cái này chụp đó xe nhà trẻ muối. Hai chmua cái này hạt bố được chmua xài mê. Ấy lấy những khuyên thang này bảo dưỡng trong lệch bì. Hai cái này đại miên đến mật xe nhà xe hạ bay. Miền chú mua tha mê tìl. Đối chứ này, chú mua bảo vía cử bí mê tìl pro bàn. Bí cứ chỉ lấy khán ánh, mê tìl cứ chỉ chú mua khán ánh, chân này pro bàn cứ chỉ chú mua xài mê. Mùi tiết bốn bốn mà mơ ní mất dân nhà đại miền rụng môn sơ liệt xe hạ bấy, chua chú mua xe hạ, chua chú mua xe hạ bí, chua chú mua xe hạ bấy. Hai phát hẳn cáo nhưng khơi miền xe hạ bấy mùi đài. Đối chứ này, đảm bấy hai chú mua về bàn tầm trớ. Bọn bọn, trở tác bằng lấy chìm một sân. Ây lớn lực rưu bằng lấy bị chuyên từ sản đảm. Rồi ấy cả bằng lấy bọn bọn trở chạm thà thử mạch cả đói. Cả chọc lấy riêng ai cả bằng xài mế. Trở lấy dàng ná, ai ả tôn cả bọn đại miền khánh. Rực xài khánh, miền lấy riêng tôi bằng phật. Hai đồng bây hai chú mô vía. Khi trở hàng lấy khánh, chú mô khánh, nâng chú mô xài mế. Đối chứ này, chú mua rồi bỏ viết cử bi mê tiêu bùi tàn. Đại sao bi cứ chỉ lấy khán ánh, hai mê tiêu chỉ chú mua khán ánh, hai bùi tàn. Cứ chỉ chú mua xài mê, đại miên cả bọn chẳng buồn.
ប្រសិនបើប្អូនៗបងលេខពីស្ដាំមកឆ្វេងវិញយើងឃើញថាកបោនៅមានខ្នែងចំលេខ 3 អញ្ចឹងលេខ 3 ធំជាងលេខ 2 អញ្ចឹងកណាខុសគ្នាមានលេខដូចនេះការបងលេខពីស្ដាំមកឆ្វេងគឺមានលក្ខណៈខុសហើយអញ្ចឹងកណាខុសលេខ 3 ចោតចោលឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍មួយទៀតឧទាហរណ៍នេះគឺសេះ 3 ចោតជាមួយសេះ 5 ចោតជាមួយសេះ 2 ចោតជាមួយសេះ 5 ហើយខ្នែងខាងក្រោមយើងឃើញមានសេះ 3 ចំនួន 2ប្រសិនបើយើងប្រៀបធៀបរវាងសេះ 3 ខាងក្រោមហើយនឹងខ្សែក្បាលខាងលើយើងឃើញថាសេះ 3 ទាំង 2នៅខាងក្រោមនោះគឺជាខ្នែងហើយដូច្នេះការបងលេខនៅក្នុងករណីនេះបងប្អូនអាចបងពីឆ្វេងទៅស្ដាំឬពីស្ដាំទៅឆ្វេងត្រូវទាំង 2ឥឡូវដើម្បីហៅឈ្មោះរបស់វាត្រឹមត្រូវបងប្អូនត្រូវតែចុះលេខឲ្យអាតុងក្បាលខ្សែមេ ដូច្នេះលោកគ្រូចុះពីឆ្វេងទៅស្ដាំហើយបងប្អូនក៏អាចបងលេខឬក៏ចុះលេខពីស្ដាំទៅឆ្វេងបានដែរនៅក្នុងករណីនេះហើយឈ្មោះរបស់វាគឺ 2,4-dimethyl ប៉ង់តានហើយអ្វីបានយើងហៅលេខ 2 ផងលេខ 4 ផងដោយសារតែយើងសង្កេតឃើញថាក្បាលខ្នែងមានន័យចំអាតុងក្បាលខ្សែមេត្រង់លេខ 2 និងលេខ 4ចំណែក dimethyl នេះដោយសារនៅចំក្បាលលេខ 2 គឺជា methyl ហើយនៅចំក្បាលលេខ 4ក៏ជា methyl ដែរអញ្ចឹងវា methyl ដូចគ្នាពីរយើងហៅថា dimethyl ប៉ង់តានគឺជាខ្សែមេដោយសារឯខ្សែមេមានក្បោនទាំងអស់ចំនួន 5ឥឡូវបងប្អូនមើលឧទាហរណ៍មួយទៀតគឺយើងឃើញថានៅពេលនេះសេះ 3 ភ្ជាប់ជាមួយនឹងសេះ 5ភ្ជាប់ជាមួយនឹងសេះ 5ភ្ជាប់ជាមួយនឹងសេះ 3 ហើយភ្ជាប់ជាមួយនឹងសេះ 3 ចំណែកផ្នែកនៅខាងក្រោមយើងឃើញមានសេះ 3 និងសេះ 2នៅពេលនេះការហៅឈ្មោះរបស់វាក៏យើងនៅតែចុះលេខរៀងឲ្យកបោនខ្សែមេដែរដូច្នេះការបងលេខគឺយើងធ្វើពីឆ្វេងទៅស្ដាំបន្តទៀតដោយសារយើងសង្កេតឃើញថាផ្នែកខាងឆ្វេងនេះចេញមានសេះ 3 មកសេះ 5ហើយមានខ្នែងអញ្ចឹងយើងត្រូវបងឲ្យវានឹងចំលេខរៀងតូចសិនអញ្ចឹងយើងបានខ្នែង 2កន្លែងចំលេខ 2 ផងលេខ 3ផងប៉ុន្តែការហៅឈ្មោះហ្នឹងគឺមានលក្ខណៈ ខុសប្លែកពីឧទាហរណ៍មុនៗបន្តិចត្រង់ថាយើងហៅលេខ 3ហើយដាក់ថា ethyl បន្តមកទៀត 2-methyl ប៉ង់តានហើយអ្វីបានដែលយើងត្រូវហៅលេខ 3មុនលេខ 2ដូច្នេះបងប្អូនត្រូវចាប់អារម្មណ៍ករណីខ្នែងពីរដូចគ្នាយើងប្រើបបបត់ក្រិចបាទពីរដូចគ្នាឌីបាទ3ដូចគ្នាត្រីបាទ4ដូចគ្នាតេត្រាប៉ុន្តែករណីចុងក្រោយនេះគឺយើងឃើញខ្នែងទាំងពីរនឹងវាខុសគ្នាសេះ 3ហើយមួយទៀតគឺជាសេះ 2 ហ្វ 5ដូច្នេះយើងត្រូវហៅ ដល់គោរពទៅតាមអក្សរក្រមនៃភាសាឡាតាំងដែលសេះ 2 ហ្វ 5ឈ្មោះរបស់វាគឺអេទីលហើយសេះ 3 ឈ្មោះរបស់វាគឺមេទីលអញ្ចឹងការរាប់តាមភាសាឡាតាំង A B C D E F អញ្ចឹងវាថាយើងរាប់ដល់អក្សរអឺមុនអញ្ចឹងការហៅឈ្មោះគឺយើងហៅទៅតាមអក្សរខាងដើមដែលគ្រូដាក់ពណ៌ក្រហម A ទីលចាប់តាមពីអក្សរអឺហើយចំណែក methyl ចាប់តាមពីអក្សរអឹមដូច្នេះឈ្មោះដែលត្រឹមត្រូវរបស់វាគឺ 3 ethyl 2 methyl ប៉ង់តានប្រសិនបើបងប្អូនហៅ 2 methyl ហើយ 3 ethyl ប៉ង់តានគឺជាការហៅមួយដែលមានលក្ខណៈមិនត្រឹមត្រូវទេនៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងបញ្ចប់ត្រឹមឧទាហរណ៍ចុងក្រោយនេះហើយជាបន្តទៅទៀតដើម្បីដឹងថាតើបងប្អូនចងចាំមេរៀនបាន ប៉ុន្មានភាគរយដែរលោកគ្រូមានតែធ្វើតេស្តសមត្ថភាពបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងចូលមកដល់សំណួរតេស្តសមត្ថភាព ដែលសំណួរតេស្តសមត្ថភាពយើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺសុទ្ធតែជាការហៅឈ្មោះករណីដំបូងគេគឺ ក សេះ 3 សេះ 2 សេះ 2 សេះ 3 តើឈ្មោះរបស់សមាសធាតុនៅក្នុងករណីកនេះមានឈ្មោះដូចម្ដេចឥឡូវលោកគ្រូមានពេល 15 វិនាទីនៅក្នុងការគិតហើយវិនាទីនឹងថយចុះជាបន្តបន្ទាប់រហូតដល់លេខ 0 នៅពេលដែលវិនាទីលោតដល់លេខ 0 បងប្អូនត្រូវតែរិះរកចម្លើយឲ្យឃើញហើយមានលក្ខណៈ ត្រឹមត្រូវឥឡូវចាប់ផ្ដើម 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 វិនាទីត្រូវបានបញ្ចប់ហើយ តើបងប្អូនបានសរសេរឈ្មោះវាហើយឬនៅបើតាមការសង្កេតរបស់លោកគ្រូយើងឃើញថាករណីកនេះជារូបមុនស្ទើរលាតមួយដែលមានអាតូមក្បាលទាំងអស់ចំនួន 4 ហើយអ៊ីត្រូសែនទាំងអស់ចំនួន 10ដូច្នេះឈ្មោះត្រឹមត្រូវរបស់វាគឺ N បុយតានហើយក៏មានបងប្អូនខ្លះសរសេរត្រឹមតែបុយតានតែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះលោកគ្រូសូមបញ្ជាក់បន្តិចតើ
bồi tàn nó ngạ hai những ẩn bồi tàn không thể dạng được một đấy chắc là bấy chi viên ca chả lòm rồi viên rụp muôn mô lì kê hai những rụp muôn liết rồi có sơ liết phong bốn tới bàn chạy về rồi sân ba kê sổ xe xe bốn hạt đọc chi mô lì kê phong bốn tới hai quê thá bồi tàn rồi sân ba phong bốn khơi rụp muôn sơ liết xe hạ bấy xe hạ bi xe hạ bi xe hạ bấy phong bốn tới hai quê thá ẩn bồi tàn đại sao với chi rụp hết mô lì kê đại miến rụp muôn sơ liết xe hạ bấy chuột mùi xe hạ bí hai xe hạ bí chuột mùi xe hạ bầy chẳng như ta đã ẩn cả này đặt xe các bạn bảo dưới đứng chiếc xe tôi hai cái miệng này cho mà đo chẳng nói khó dương khơi thà nó không cả này đi xe hạ bấy chuột mùi xe hạ bầy hai phải hàng lứa cứ gì xe hạ bấy hai phải hàng cáo coi gì xe hạ bầy đài thì lấy lực lưu xôm nay nó bộ bộ mình tách dương chưa rất dọc xài mế cứ chỉ sai trắng vì chơi trên đám hai phái hàng lứa cứ chỉ khnái hai phái hàng trắm cứ chỉ khnái ta sẽ mặc thiện đại bộ ôn bàn mờ khơi nâng ạ miền trung hoa đời bận đầy thầy lớn lục kêu miền bê đọc pram về những tiết tiết để nông cả cực được chứ nè chắp bắt đầu đọc pram đọc bốn đọc bấy đọc phí đọc muối đọc pram bốn pram bấy pram phí pram muối pram bốn bấy phí muối sơn với những tí tới ba mình chọc hài ta bộ ôn ban thử xe mua rồi bắt mặt thiện đi hai được nơi hãy lấy xôn bộ ôn mập tiền tốt chẳng lại đặt làm trời ngọt nế đôi chân này mặt thiện đi miên cho mùa thả vì phí đi mê tíl bầu bàn rứ đi mê tíl bầu bàn chẳng đời xa những khơi anh thà vì phí nâng kê xung đại tử lơ các bọn đại mê khăn rứ gọt khăn trong các bọn lịch vi hai thằng lơ có chê mê tíl hai hàng cao của chế mê tí đai đối chứ nó như hai tháng bí bí đi mê tí bảo bàn hai cả anh ấy sai mê để miên các bạn bày được chứ nó dương ai chứ rớt rớt chồng lại tâm trâu một tiết bàn đáy cứ đi mê tí bảo bàn của bàn đáy cho mặt đo chồng mạch cớ nếu bên những khuyên tha miên sai khăn ấy hay là miên sai trọng hai sai trọng sai để miên các bạn với cứ chỉ sai mê hai chồng lại khăn hàng lên hàng cao mà bảo biết cứ chỉ sai khăn này cho những khơi tha xe hạ bấy cho mùi xe hát cho mùi xế cho mùi xe hạ bí cho mùi xe hạ bầy hay khăn hàng cao miên khăn bí xe hạ bầy hay khăn hàng lớn có miên khăn là mùi đá cứ xe hạ bầy ta chỉ mua được bảo sản mặt thiệt cơ nữa miên chỉ mua được một đợt lực lúc miên phê đọc pram vị để tí tiết được nông ca kết được bảo ôn được ổn nha ấy lớn chắp đào đọc pram đọc bốn đọc bấy đọc bí đọc muối đọc pram bốn pram bấy pram bí pram muối pram bốn bấy bí muối xôn quyết định tí tức ba mình chọc ta bộ ôn ba thật xe chung mô vi hai được nợ ấy lớn xôn bộ ôn tình ọc ní một tiên tốt chậm lại là tâm trời chung mô lực rút tình ọc ní đôi chân nè chung mô rồi bỏ viên nó cử bí bấy bấy tri mê tí bằng tàn dương khuyên tha nè bên ít khnay trong các bọn lịch bì muối hai trong các bọn lịch bấy chùm nôn bì lơ muối cà mùi hai khnay chẳng bấy nâng cứ chỉ xây hạ bấy chẳng o hai xây hạ bấy mình mua tha mê tí chẳng bàn dương sở rộp bê tứ bì bấy bấy tri mê tí bằng tàn hai bằng tán cứ chỉ các bọn xài mê đại mê chùm nôn prám các bọn ấy lỡ ca thua tay sa mặt phiền bỏ lực rú tới bàn mình chọc hỏi chỉ mình to từ tiết ở vây đại lực rú mình đại phật nó cứ cách cạp tia lấy xôm oi bóng bóng mà ăn cái cạp tia chỉ mua lực rú từ ngọt nia nếu không cách cạp tia sa mặt ngay nít lực rú chọn oi bóng bóng hai chữ mua ăn can đại miên rụng muốn được hàng cào cách cạp tia bỏ dưới miệng bấy có khò cờ đại có xe hạ bấy chốt chỉ mua nâng xe hạ, xe hạ bí, xe hạ bấy, chậm này thành hàng cám, cứ chế xe bí hạ bàn. Chậm này, cả này khó, xe hạ bấy, chuột mùi xe hạ, chuột mùi xe hạ bấy, chuột mùi xe hạ, chuột mùi xe hạ bấy, hãy thành hàng cám miên xe hạ bấy, nên xe bí hạ bàn. Cả này cớ, miên xe hạ bấy, chuột mùi xe hạ bí, chuột mùi xe hạ bí, chuột mùi xe hạ bấy. Chậm này thành hàng lớn, rồi bảo vía, cứ miên xe bí hạ, hãy thành hàng cám, cứ miên xe hạ bấy. Chẳng phong phong thật kích mệnh tên á, đảm bây thuê cái ca này bàn tâm trớ được cô xung lực bà ôn bà ôn mà đoàn tiên tìm mũi bà ôn bà ôn tờ cháy chân rớt dọc xài mế hai xài mế cứ chiếc xài cả bón đại miên cả bón chùm nún chán chân kì rưu cô cả bón quên chân kì tí bí bà ôn tờ cháy cho lê từ lừa tông cả bón xài mế đòi lê dàng ná ai cả bón này miên khán ánh miên lệ điện tờ tí bấy bà ôn tờ tài bình nật mờ ta chứ mua rồi bó
Khnai nâng à, miền chmua ấy khla. À chì mê tíl, rưu kỳ ế tíl. Tí bún, rô xanh bà miền khnai chả đôi thân nế. Dương prá, bốc bọ bọt kịch. Dí, pì, trí, bầy, bún tê trà. Hai bà xanh bà miền khnai pì, rưu bầy khóc nế. Bà ôn tân được chế hào. Tới tam ạ kà rạ trăm nây bì xa là tăng. Nên không bì xa là tăng, bà xanh bà bà ôn rộp đó là xo nà môn. Bà ôn tới hào xo nâng môn. Chỉ trong cơ hội của chúng tôi là con nhà chơi chơi cho bố ca tạm đàn dọc chất tục đã sát đạp. Rồi ca bình dụng được bỏ lực cửu, tăng phí trong lực hàng đám, rồi hốt đào tiên bình chọc. Hai lực cửu của chúng tôi là bọn bọn tự ngọt nha. Tờ tụ bàn chục chơi nơi không ca sạc xa. Cả đồ chia chi phót ông phí trong ngư sân cắt đánh lái. Đã dìa dì mở lưu điện cài bọn bọn bọn. Xôm ọc con, xôm chùm riệp liền.